nax te mach'a ya kik'tike. Bi yu'un, como ma spisiluk te jlumaltik jich kaltik o te banti najinemotike, te ya spasik merecer te ya x-ik'otik a te ta we'el ta uch'ele. Y ja' ta ora ini, amado hermano, te Kajwaltike la yik'otik talel te jaytuhl te ochemotikix ta alnich'anil yu'une, yu'un ya yik'otik ta we'el. Yu'un ya sk'an te ya jwe'betik te jun xan vuelta te sbak'etale. Ya sk'an te ya kuch'tik xan te copa te ja' señail te sch'ich'ele. Bi yu'un? Lum bayel sk'oblal ta yo'tan, amado hermano. Porque yiloj bin yilel te jkuxlejaltik hasta el día de hoy. Sna'oj ma ba ya xu' ta jmuk o ya jnak' jbajtik ta sit te Diose, amado hermano. Ja' yu'un te la yal stsakube k'inal ini, la'ik xchi. Ja' yu'un te talate, ay niwan la k'ax ta apensar te ma wan ba xboon repente xchijotik, ay ch'in ja'al, ay sik. Pero te Diose la spasat inquietar talat, amado hermano, porque Dios ya sk'an ayik'at a te ta sch'ul smesae. Ay yu'un k'alal awil te chajpanbil, híjole, ay muk'ul bendición xchijat wan. Aunque te pukuje yal ma me xatsak, melel bayel me bin ay xchi te contra ta ora nax, kermanotak. Pero ja' jun muk'ul bendición, amado hermano. Por lo tanto, kalbetik wokol Dios yu'un, ay ta pas k'inejuk te balumilale, ana'ojik bin sk'ajk'alel te yo'tike. Lo mero muk'uben sk'inik yu'un te bin nok'o spasbelike. Pero te jo'otike, amado hermano, aunque mayukotik uts ya jpastik ejuk te muk'ul k'in te ja' mero lek stukele, amado hermano. Ya jk'opontik Dios, Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ulbijil ta ora ini ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Wokol awal yu'un te invitación, te privilegio, te oportunidad ya awa'bon xan kotik, Kajwal, te ya xnojpijon xan kotik a te ta atojole, ya xnojpijonkotik talel ta ach'ul naj awu'un. Pero sobre todo, Kajwal, te bin ut'il ayonkotik ta una fiesta grande, Kajwal, te bin ut'il la awak'ix ta chajpanel te ch'ul mesa, chajpanbilix awu'un, kuxul Dios, wokol awal yu'un, Jtat. Ja' jun majtanil la awa'bonkotik jilel, ja' jun regalo la awa'bonkotik ta tuhlutuhl sok te kermanotak, te jaytuhl te la ayonixkotike, kuxul Dios. Teme ay ma ba ya jpaskotik valorar te ofrenda, te regalo te la awak' jilele, pasbotkotik perdón yu'un a, Kajwal. Pero mayuk mach'a yan ju'em yu'un ayak' sba ta lajel, o aunque ayuk mach'a ayak' sba ta milel yu'un sk'uxul yo'tan ta stojol te yane, pero ma ba ya xu' yu'un te bin spasel te bin a te la apas te ja'ate, te la awak' aba ta lajel te ja'ate, yu'un la atojbonkotik jilel spisil a te jmulkotike. Aunque ma to ba ayinemonkotik a, la atojix yilel te mulil, Kajwal Jesús, wokol awal yu'un. Yan to yilel a, yan to sba a te sk'uxul te awo'tane, te yutsil te awo'tane, Kajwal. Aunque ma ba la jna'batkotik aba a, aunque ma ba nojpijemonkotik ta atojol a, aunque ma ba sujtemonkotik talel ta atojol a, pero la awak'ix aba ta lajel ta yu'un ta sk'uxulonkotik ta awo'tan, wokol awal yu'un, kuxul Dios. Pero ta ora ini ya me jk'ambat yak ajamoj chikin sok te pueblo, te iglesia awu'un, k'oponawonkotik ta tuhlutuhl y pasa desde ya bendecir te elementos te chajpanbilixe, Kajwal. Yu'un te k'alal ya jwe' jtuhunkotik, k'alal ya jtsakkotike, kuxul Dios, ayuk bin ut'il ya xchiknaj ta ilel te ya'tel ta jbak'etalkotike, Kajwal. Porque aunque ya yil te ants winik te ja' te ch'in waj o te ch'in pan, aunque ya yil te ants winik te ja' te ch'in copae, pero yak jk'oem ta ko'tankotik, Kajwal, te k'alal ya jpaskotik o ya jtsakkotike, Kajwal, k'alal ya x-och bael ta jbak'etalkotik, ya apas transformar, melel ay awu'el atukel, kuxul Dios. Ja' yu'un ta ora ini ya jpas reconocer, kuxul Dios, te ach'ul jun ya awal te mach'a ay talel ta chamel y k'alal ya stsak te we'el uch'elile, ya me xlekubik, xchijat. Te mach'a ay ta mel-o'tan te k'alal ya stsak te waje, ya stsak te binti chajpanbilixe, ya me sutp'ij ta tse'ej ta sbuts' k'inal te swokole, te smel-o'tane, xchijat. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Porque ya jna' te ay bayel ta tuhl te kermanotak te li' ay ta ora ini te k'ux obol sbajike, pero ta skuenta sch'uhunel ko'tankotik, Kajwal, ta skuenta te bin ut'il la ats'ijbabik jilel ta ach'ul jun te mach'a ya swe'e, ya me sta yip, ya me sta xan smuk'ul yo'tan, ya me xlekubik ta chamel te xchijat te wokol awal yu'un, kuxul Dios. Ja' yu'un iche, pásame bendecir, Kajwal Jesús, spisil te bin chajpanbilix, y k'ejame bael spisil lujbel ejuk ta sbak'etal te kermanotak te bin ut'il te a'tejik talel sjunal semana, pero abi ya yip yok sk'ab ta ora ini, abi ya yip te sbak'etalike, manchuk me ya stsalotik yu'un te lujbele, Kajwal. Ja' jk'op ta atojol, Jtat, muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Estamos de fiesta, xchi jun, pueden tomar, xu' ata lugarik. Hermanos, ay, kal xa jun vuelta. Como a'tejon me ta ch'in radio, hermanos, bayel te ch'in k'ayojetik la ka'y, ay ya yal te jtul a me Humberto Sabán wan bi sbi la ka'y, ja' te estamos de fiesta. Sí, Señor, xchi awa'y. Ayotik ta pas k'in, amado hermano. Fiesta por lo que está preparado aquí, ma me ja'uk te fiesta por lo que está sucediendo allá afuera, hermano. La jkalix, pero lo bueno es que Santa Cena la jkal ta saj nax. Híjole, tal te ja'ale, ma xpasex ba kil te ch'in me bis ta jalel te najtil ni'mute, te tukan te xchi. Pero la yo'tik ya jk'ambe, la jk'ambix perdón Kajwaltik, pero yo'tik ya jtsak Santa Cena, hermanos. Ayik ta pas k'inejuk te mach'a ayik ta afuera, amado hermano. Los que, mire, mire, hermano. Wojey k'ojon ta sna jpapa, la jpas aprovechar te ti'biltik sábado ba jkula'tay. Ayin k'in ta jun wits, pero como toyol te witse, spisil la xchiknaj te ta banti najinem te jpapaje. Pero k'alal talon como las 9 de la noche wanix a te talone. Te ants winike bit'il awalik, stsalet ta bahel ta be o xlamet ta bahel ta be te ants winike, pero naj te behele, amado hermano. Jich wan bit'il más o menos ya xbehenotik li' wan bit'il, como bit'il wan, ja' ni wan te contento ba xkaltike. Fuerza namal te banti ay te k'ine, witsetik, chujkul te be, jijnem yu'un te ja'ale. Pero ta bahel te ants winike, slapojik mero lek te sk'u' spak'ike, xch'aloj sbahik, jich wan ya awalik. T'ujbil te sk'u' spak' te slapojik bahele, bahtik ta ilk'in, ay la ajk'ot, xchi. Bit'il la awa'iy, xchi wan te k'ope, pero como te ay nop ay jwix a te banti ay te k'ine, y ay sts'in tienda. Buena la venta, xchi. Bi yu'un, es que ay ajk'ot nune, xchi. Híjole, xchi. Hermanos, ya yich' lehel teme ay banti ay te k'in te k'alal ayotik a te ta sba te balumilal. Pero ta ora ini, amado hermano, ja' jun fiesta te la spasotik invitar te Kajwaltike, amado hermano, donde invitado ayotik ta jpisiltik te jaytul te kik'otikix ta ko'tantik te Kajwaltike. Ey bayel ma jlejtik, amado hermano. K'alal ya ka'iytik bayel vuelta te yorailix te ya xtal te smesa Kajwaltik o te sch'ul smesa Kajwaltike, ay ma jpastik talel fuerza te ya xtalotike. Pero ma jna'tik o ma ba ya jtajtik ta ilel, amado hermano, cuánta bendición ay li' ta smesa ini, kermanotak. Pero te ja'uk yu'un te balumilale, te ja'uk yu'un te bak'ete, hermano, ya xbojotik. Jpisiltik ya xbojotik. Aunque namal ay te yawil te k'in te yak ta pasel yo'tike, bayel vuelta ya yal ko'tantik, ko'tanuk xboon ejuk, la jojk'oyix jayeb a sk'an te taxi te jo'one. Ay me hermanos taxistas teme ak'anikik, abi apasaik me aportar ta stojol te hermanoetike, ma me yan taxiuk xalejik a. Pero toyol, hermano. Ah, pero no importa, xchijotik, ya xboon porque k'in, xchijotik ya awa'iy. Pero te yu'un te Kajwaltike, amado hermano, jpastik fuerza jlejtik, kermanotak. Porque, amado hermano, te k'alal bin chajpanbilix, esta es una mesa, hermano, bayel bendición yich'oj talel. Porque li' ta mesa ini ja' te banti ya yal te sk'op te Diose, ay yach'il chapbil k'op te xchie. Yo'tik te Diose la yik'a talel, la' ach'ix kerem, kal jnich'nab, la' nojpijotik ta, nojpijan ta jtojol, xchi te Kajwaltike. Jpastik yach'il trato, xchi, yach'il pacto, yach'il k'op, xchi te Kajwaltike, amado hermano. Melel ya kilbat te akuxlejale, ya kilbat bin ut'il ayat, ay jteb te bintik stajojate, pero ma ba xamel awo'tan, la', xchi. La', xchi te Kajwaltike, porque ay la bin la sk'an la spasotik, amado hermano, te Dios te nok'o yik'bel a tale o te la yik' a talele, te la spasotik invitar, te la spasotik convocare, amado hermano. Venid, xchi. La', xchi te Kajwaltike. Y bin la sk'an la spas o bin la yalbotik te la yik'otik talele, amado hermano, yu'un la ya sk'an la ya'botik yach'il ko'tantik, xchi. Amén. Te ja'bil 2025 es un año te banti ya yal te ya sujtel talel, xchi te ta tseltal k'ope, ja' te año de retorno te xchi. Y te Diose nok'o yalbe, la' sujtan talel. Ay bin ya jk'an aka'bat. Kilbeyejat te k'ux obol abaje, kilbeyejat te ay awokole, kilbeyejat bin ut'il ayat ta kuxinel k'ajk'al ajk'abal, la', xchi te Kajwaltike. Ya jk'an ajel ta ba te awo'tane, xchi. Ya jk'an aka'bat yach'il o'tanil, xchi te Kajwaltike. Pero banti ya jtajtik, amado hermano, ja' te k'alal ya apas participar te ta Santa Cenae, amado hermano, porque na'a me ay te ya te yach'il k'op, xchi, te yach'il pacto, pacto nuevo te xchie. Aquel ta jun Jeremías capítulo 24 verso 7, jich ya yal, amado hermano, ma ba jo'okon nax jich ya kal te bit'il ya ya'bat, sk'an ya ya'botik yach'il o'tanil. Ta sjun Dios ya yal, jich ya yal: Ya ka'be yo'tanik te ya sna'bonik jba te jo'on Jehovaon, xchi te Kajwaltike. Entonces muchas veces, amado hermano, te bin ut'il teme ya jpastik analizare, ya ka'be yo'tanik te ya sna'bonik jba te jo'on Jehovaon te xchi. Bayel vuelta, eso quiere decir, amado hermano, Te bin ut'il te bayel buelta te ko'tantike ma ba ya spasix reconocer te ja' Jehová te Diostike, kermanotak. Ya xch'ay ta ko'tantik te Diostike. Ya, amado hermano, sí, yak ay la awa'iyix te ay te Diose, te kuxul te Diose, te ay yu'el te Diose, te lom k'ux ta yo'tane. Pero bayel buelta ya xch'ay ta ko'tantik, amado hermano. Bayel buelta ya xch'ay ta ko'tantik. Ja' yu'un nok'o yalbel ta ora ini, ya ka'be yo'tanik te ya sna'bonik jba, xchi. K'opon sok jtul, hermano, un testimonio, amado hermano. Bayel buelta ya kaltik, amado hermano, Dios es bueno. Pero como de costumbre, lek te Diose, lom bayel sk'uxul yo'tan te Diose, ay xchihotik, kermanotak. Pero verdaderamente, amado hermano, bin ora te yak apas realmente, o bit'il ya kalbat, bin ora te yak apas confirmar teme melel nix a te lek te Diose, te lom bayel yu'el te Diose, te lom k'uxat ta yo'tan te Diose, a te k'alal ya xk'axat a te ta wokole, amado hermano. Ay bayel buelta te ants winike o te jo'otik te ch'ich' bak'etotike, amado hermano, te ya xk'ax te jwokoltike ya xch'ay ta ko'tantik te Diose. Y ya yil te Diose, amado hermano. Ja' yu'un ya yal ya ka'be o'tanil, xchi, te ja' ya sna'bonik jba te jo'on te Jehovaone, xchi. Ja' pueblo ku'un ya xk'ohtik sok jo'on Dioson yu'unik, ya xk'ohon como spisil yo'tan ya me sujtik tal ta jtojol, xchi. Awa'iy, amado hermano, te último ixe, ya sujtik tal ta jtojol te xchi, retorno te xchi, amado hermano. Ay bayel buelta te winike te antse toy ba, ya stoy sba. Tulan winikon, te jo'one mayuk mach'a stsalon, hermanos, lom jteb jtajeltik. Y te Diose ay bin ya yak' k'ax tal ta jtojoltik. Puede ser que yu'un ya ya'bat awilbe te yu'ele. Porque ay laj kalix jun buelta, mach'a ya sk'an ya sta ta ilel te ja' jun Dios te ya yak' te bin ya xtuhun ku'untike. Amén, ay xchihotik, amado hermano. Pero para que yu'un yak awilbe a te Dios te ja' ya ya'bat te bin ya xtuhun awu'une, tiene que ya xk'axat a jiche te banti ma te k'alal ya xlaj spisil te binti ay awu'une. Para que ya kaltik Dios es mi proveedor te xchihate. Ja' me te ya, amado hermano, significa que ya xk'axat ta jun proceso de escasez. Yu'un te yak awil a te ja' Dios te ja' proveedore. Dios mi sanador xchihotik, ja' Dios te ya spoxtaywanej, sí. Ma yu'unuk ma'uk, ja', pero ya me xk'axat ta tulan chamel y teme ya awilbe yu'el a te Kajwaltike. Porque ya yal li' ja' pueblo ku'un ya xk'och a, pero k'alal laj awilbey yu'el a te Kajwaltike, amado hermano, ja' te mero Diose. Y te Diose ja' te pueblo ku'une, xchi la me te Kajwaltike. Pero ya kiltik li' ta banti ini, amado hermano, ta sjun Hebreos capítulo 19, perdón, capítulo 9, 22 k'alal ta 24, jich ya yal: Como ya yal te ley te jteb ma spisiluk ya sk'an ya yich' lekubtesel ta ch'ich', xchi. Awa'iy, amado hermano, como ya yal te ley te jteb ma spisiluk ya sk'an ya yich' lekubtesel ta ch'ich', teme ma ba ya yich' malel ch'ich', mayuk perdón, xchi. Awa'iy, amado hermano. Entonces ta ora ini, amado hermano, te copae, kermanotak, ja' señail te sch'ich'el te Kajwaltik te la smal o te la yich' malbeyel a te k'alal la yich' jojk'anel a te ta cruz te'e. Te k'alal la yich' majbeyel te spate, te k'alal la yich' jutbeyel ta ch'ich' te sjole, te k'alal la yich' jutiklanbeyel ta lawux te sk'abe, amado hermano, mal te ch'ich'e. Pero bin swentail te la yak' maluk te sch'ich'ele, yu'un tey ya jtatik a te perdón yu'un te jmultike, kermanotak. Como ya yal te sk'op te Diose, teme ma ba ya yich' malel te ch'ich'e, ma ba yak ataj te perdone, xchi. Pero ma biluk nax ch'ich', amado hermano. Ta Antiguo Testamento ya yalik ya yich' abeyel smajtan Dios te Kajwaltike, ja' te chik'bil majtanile, ja' te ya stuunbeyik te sch'ich'el te ala chije. Pero ma ba ya xu' yu'un ya xch'ay te mulile, pero ja' to, amado hermano, te ch'ich' te la smal te Kajwaltike ya xu' yu'un stukel te ya spok lok'el te binti ma lekuke, te ya spas ta yach'il te binti bohlobenixe, amado hermano. Ja' yu'un lom bayel yu'el, jich ya yal xan te sk'op Diose. Jich la sk'an la yich'ik lekubtesel te bintik señahiletik yu'un te bintik ayik ta ch'ulchan. Yan te bintik ayik ta ch'ulchan la sk'an milbil majtanil te k'ax lek xan a. Como te Cristo ma ba och bahel ta ch'ul awilal pasbil ta k'abal, te ja' seña te smelelil ch'ul awilal, tey nix och bahel ta ch'ulchan yu'un ya stehk'an sba ta stojol Dios ta jkuentatik, te xchi. Ya spokotik a te ta xch'ul ch'ich'ele, amado hermano. Ja'at te jo'on, ja'at sok jo', bueno, ja'at sok jo'on. Te ay tulanijemix te jch'in ko'tantike, kermanotak. K'ambetik te Diose, yok skoltayotik. K'ambetik Dios te ja'uk ya ya'botik xan, ya sk'unijtesbotik te ko'tantike, kermanotak. Teme ay ch'ayem ta ko'tantik te Diose, amado hermano. Aunque ya xtalat ta templo, pero teme ay mayukix sbujts' ya ka'iytik te sk'op te Diose, hermano, ay jteb te binti stsakojatixe. Pero ma xamel awo'tan yu'un, ja' nax jk'opontik Dios y te Diose ya sjel ta ba te awo'tane. Cuando a veces, amado hermano, mayukix gozo, mayukix alegría, amado hermano, te ya jlejtik te Diose. A veces ja' xanix yak xtalotik por compromiso, pero ma ba sokix sbujts' k'inal. Pero te Dios yak yalbel ta ora ini: La', xchi. Tsaka te binti aye. Ya me jkach'utesbat te awo'tane, xchi. Teme bojloben te awo'tane ta skuenta te jch'ich'el te yak atsak yo'tike, ya me xlekub te awo'tane, te xchi. Teme ay binti yatinej talel te awak'etale, ma xamel awo'tan yu'un k'alal ya atsak te binti chajpamilixe, ya me awich' lok'esbeyel te mulile, te xchi. Hermanos, lom lek yo'tan te Diose. Ya xboon ta ora nax ta yan ta bahel te tiempo ta sjun Malaquías capítulo 4 verso 5 k'alal ta 6, jich ya yal: Ilawil, xchi. Ya jtikunbeyex te jalwanej Elías te k'alal ma to xk'oht a te sk'ajk'alel yu'un Jehová. Te ja' muk' sok xiwet sba. Ja' ya yak' sujtuk, ay way xan, amado hermano, te retorno, ja' ya yak' sujtuk yo'tanik te tatiletik ta stojol te snich'nabik sok te yo'tanik te yal snich'nabik ta stojol te tatiletike. Teme ma'uke, ya xtalon sok ya ka'be castigo te k'inale, xchi te Jehová. Away, amado hermano. Ay jun k'op la yal jilel te Kajwaltike: K'alal nopol sta yorahil a, xchi, ya jtikunbeyex talel jalwanej Elías te k'alal ma to xk'oht a te sk'ajk'alel yu'un te Jehová. Te ja' muk' sok xiweltik sba, te xchi. Ja' ya yak' sujtuk yo'tanik te tatiletik ta stojol yal snich'nab y te alnich'an ta stojol te sme' stat, te xchi. Pero teme ma ba ya sk'ane, ya me xtal, ya me ka'be castigo awa, xchi te Kajwaltike. Nok'ol ta k'op te Diose, sujtanik talel, xchi. Sujtukotik talel ta stojol te Diose, kermanotak. Sujtukotik. Invitación, nok'ol ta k'op te Kajwaltike: Ja'ex pueblo, sujtanik talel, xchi. La'ik, xchi te Kajwaltike. Poka abahik, xchi te Kajwaltike. Tsakahik te waje te ja' señail te jbak'etale. Tsakbonik te jch'ich'ele, o te binti ay ta ch'in kopa ja' señail te jch'ich'el, te ya stupbeyex te muliletike, xchi. Como teme ma'uke, k'alal bin ora ya xtalon, ya me awich'ik te tulan castigo, xchi. Ya me awich'ik lajinel, xchi te sk'op te Diose. Ay un, amado hermano, invitación. K'ambetik Kajwaltik ja' in sakube k'inal ini. Te ayuk bit'il ya sujt talel te ko'tantik ta stojol te Diose. Ayuk bin ut'il ya spas retornar te jch'in ko'tantik ta stojol te Diose y yakuk jtajtik, amado hermano, te bendición te chajpanbil yu'un te Diose. Teme tulanijemix te ach'in wo'tane, ma xapas pena, amado hermano, nax pas aba humillar ta stojol te Dios xa k'ajk'al ini. Tsaktik te we'el uch'elil te chajpanbilix te waj sok te yalel ts'usube. Y ya me spas ya'tel te Kajwaltike. Ya kiltik xan, amado hermano, li' ta banti Ezequiel capítulo 18:31, jich ya yal: Ch'oja bahel spisil te bintik ak'axuntayejik te laj atajik mulil yu'une, xchi. Ch'ojajik bahel spisil te bintik ak'axuntayejik, xchi. Pasajik ta yach'il te awo'tanik sok yach'il espíritu awu'unik, xchi te Kajwaltike, amado hermano. Nok'ol me ta spasel yak ta k'op te Kajwaltike. Ja'at te ma lekix te awo'tane, lok'esa bahel spisil te bin tey ae. Lok'esa, xchi. Pero bin ut'il ya xu' ku'untik slok'esel con nuestras propias fuerzas, ma'uk, amado hermano. Ja' te ta sch'ich'el te Kajwaltike. Ja' te k'alal ya jtsaktik te bintik chajpanbilixe, amado hermano. Porque jich ya yal te sk'op te ch'oja bahel. Hermanos, na'a ma way te enseñanza te kich'ojtikix de acuerdo a la palabra de Dios. Te bintik li' nojel ta jch'in ko'tantike ja' me te ya xlok' ta aweje. Teme t'ujbil te bin ya xlok' ta aweje, yu'un t'ujbil te bin li' aye. Pero teme chopol, teme ya xmilawan, ya xlajinwan te bin a te ta lok'el te ta aweje, yu'un ma ba lek te kala o'tantike. Pero bendito sea Dios te lom lek yo'tane, ya yik'at tale ja'at. Te chopol te ya xk'opojat ta skaj te bin ut'il te bojlobenix te awal awo'tane, la', xchi. Ya jlok'es jba te bintik chopol te ay ta awo'tan te yak yuts'inbelate, te yak smilbelate, te yak ataj akontra yu'une, xchi te Kajwaltike. Hermanos, porque ta skuenta te bin ya xlok' ta kejetike ya jtaj jkontratik yu'un, ya jtajtik wokol yu'un, ya jtajtik problema yu'un. Pero te ya yal ta ora ini te sk'op te ch'oj abajel spisil te bintik ak'axuntayejik, te laj atajik mulil yu'une. Pasajik ta yach'il te awo'tanike sok yach'il espíritu awu'unik, xchi te Kajwaltike, kermanotak. Lom bayel sk'oblal ta yo'tan te Diose. Año de retorno. Lok'estik bael. Kajwal, koltayon ta slok'esel te bintik ay ta ko'tan te ma xtujune, xchihukotik, amado hermano. K'ambetik te Diose. Ah, pero te jo'one, hermano, mayuk. Pero por si ay, hermano, hermano. Porque bayel vuelta ma jtajtikix ta ilel te bin a te ay ta ko'tantike. K'ayotikix sok a te bin ut'il te ma xtujun te bintik ay ta ko'tantike, k'ayotikix a, ma ta lekix yilel te bin a te ay ta ko'tantike, pero ma lekuk ta sit te Diose. Ja' yu'un te bin a ya jpastik, ja' sakub k'inal kalbetik: Kajwal, ja'at awilbeyon te ko'tane. Teme ay te ay a te bintik ma lekuke, lok'esbon bael, xchihukotik. Jpas jbatik humilde, amado hermano, seamos humilde delante del Señor. Conoces mi corazón, Tatik Dios, xchihotik. Si hay algo ahí que no es bueno, no es agradable delante de ti, ya jk'ambat yak alok'esbon bael, xchihukotik, amado hermano. Ya xu' yu'un stukel. Porque teme ma'uke, amado hermano, ya la me jtajtik wokol yu'un, xchi. Es mejor venir y decir: Señor, si mi corazoncito hay algo que ma xtujun tey, alok'es abael. Porque ma jk'an te ya xwokolijone, xchihukotik. Jpastik o jk'ambetik te Dios ya spasbotik ta yach'il ta primer versículo la yal: Ya me ka'beyex yach'il awo'tanik, xchi te Diose. Ja' yu'un, amado hermano, te bendición yu'un te Diose lom t'ujbil, lom bayel, amado hermano, ta sjun Ezequiel 36:25 k'alal ta 27, jich ya yal: Ya jtsijtsinex ta lekil ja', jich pokbil ya xk'ojex yu'un spisil abojlilik, xchi. Sok ya jpokbeyex ta spisil te lok'ombajetik awu'unike. Ya ka'beyex yach'il awo'tanik, sok ya ka'beyex yach'il espíritu. Ya jlok'esbeyex te o'tanil yu'un ton, ya ya'beyex o'tanil yu'un bak'et. Ya ka'beyex ta awo'tanik te espíritu ku'un, ya kak' te yak at'unik te chajpanbil mandariletik ku'un, sok te yak ach'ujunik spasel te mandariletik ku'une, xchi te Diose. Oye, amado hermano, albot yu'un te la yalbe te puebloe: Jo'on, xchi. Hermanas, antsetik, ay wan te awal amamalalike te lom tulan yo'tan. Te ma wan ayuk bin ora la yalbat te jayebix ja'bil te kuxinemat soke: Ah, mero t'ujbilat kal a inam. Ay wan mayuk la snitat, ma wan ayuk la spetat. Como yan a te jch'in costumbretike, amado hermano, yantik yilel te jch'in bit'il kuxultik talele. Pero ja'at, hermana, ants awo'tanuk te ya ch'in loch'at euk te jtatik awu'une. Pero ma'uk. Pero te Diose nok'o yalbel te mach'a lom bi yu'un te ma spase, ma yu'unuk ma sk'anat, ya sk'anat, pero tulan te yal awo'tane. Ya xk'ex awan o ma jna' bi yu'un te ma sk'an ya spase, amado hermano. Pero te Diose ya xu' yu'un ya sjeltaybey te yal awo'tan te amamalale. Te bin ut'il te ya xk'at p'uj te bin ut'il o ya xjelon te bin ut'il te ya spas tratar te amamalale. Y ja' nix jich ta stojol te jo'otik te winikotik, ay wan te kal ijnamtik o jme'eltik bit'il xk'opojex. Te ko'tantikuk te tut bujts'anuk te k'inal ta yutil te jnajtike. Pero ay lom tulan ya xk'opojik. Jeltayakik ta uta o ya'iyel, pero yu'un ma ba bit'il ya kaltik. Ja' ko'tantikuk te wen t'ujbiluk. Talat balix kal atat o talat balix winik o mamalal, ma jna' bit'il ya xk'opojex. Ja' ko'tantikuk te jich ya kich'tik jalbeyele. Pero te Diose nok'ol yalbel ya te mach'a tulan te yo'tane ya me kak' k'unubuk, xchi. Te mach'a chopol te yo'tane ya me kak' lekubuk, xchi. Te mach'a ch'ayemonix ta yo'tane ya me kak' te ya sna'on xan te jo'on Diosone, xchi te Kajwaltike, amado hermano. Entonces te ya jpastik analizar, amado hermano, lom t'ujbil te bendición te chajpanbil yu'un Dios ja' sakube k'inal ini. Ma ba ta talel te jmamalale, ay wan xchi te antse. Pero tsaka te ja'ate. Ak'a sjeltabat primero te akuxlejal te Dios te ja'ate. Y te Diose ya spas sba encargar yu'unejuk te awal ajoye, te amamalale. Teme ja'at le' ayatixe, tsaka. Ak'a chiknajuk te yutsil yo'tan Dios ta atojole. Ak'a chiknajuk te bin ut'il ja'at la sjeltayatix te Diose. Y k'alal la yilbat te ajoy o te amamalal o te afamilia te jelonix te awo'tane, entonces ya sjojk'oy bin la spas che si mero k'ajk'al ants, bin la spas che si mero k'ajk'al winik, bin la sta, bin ut'il k'atp'uj a winik ini xchijatix a. Pero ja' Dios, amado hermano, te ya xu' yu'un te nok'o yalbel ta ora ini ya yal: Ya ka'beyex yach'il awo'tanik, xchi. Sok ya ka'beyex yach'il espíritu, ya jlok'esbeyex ta o'tan te o'tanil yu'un ton, xchi. Te mach'a lom tulan te yo'tane, amado hermano, aunque yak ta xbalet ta lum te yal amojlol yu'un sk'uxul sch'ujt sjol o bit'ile, ma xich ta cuenta como tulan te yo'tane. Se vuelve insensible, amado hermano, te mach'a tulan te yo'tane. Y ja' nix jich ek te jnantik antse, aunque ta ok'el yu'un sk'uxul yejek te ch'in mamale, pero ma xich ta cuenta bi como tulan te yo'tane. Pero te Diose ya yal ya jlok'es bahel te tulan o'tanile, te xchi. Ya ka'beyex yach'il o'tanil, xchi. Ya ka'beyex o'tanil yu'un te bak'et, ja' te o'tanil yu'un bak'ete, amado hermano. Ja' te bit'il k'un, te xchi. Ya ka'beyex ta awo'tanik te espíritu ku'un, ya kak' te yak at'unik te chajpanbil mandaril ku'un. Ay bayel vuelta, amado hermano, tulan ya ka'iytik sch'uhunes mandar te Kajwaltike. Tulan te ko'tantike. Tulan ya ka'iytik sch'uhunel te sk'op te Diose. Como ja' tulanijemix te ko'tantike. Pero te Diose ya yal ya ka'beyex ta awo'tanik te espíritu ku'un, te yak at'unik te chajpanbil mandariletik ku'un, sok te yak ach'uhunik spasele, te xchi. Te yak ach'uhunik spasel, xchi te Kajwaltike. Hermanos, Dios sk'an sk'opomelotik ta ora ini. ¿Cuánto les gustaría tener una pareja, amado hermano, después de vivir unos años así todo duro, insensible el varón, y la damita también así, toda así seria, con su mirada así como yo, ¿verdad? Pero te Dios ya yal ya jeltabat, te xchi. Y de repente na talat balix kalatat, li' ay junuk basa wal akapel, sikil kapel, xchi ak'oblal. Ay hermano, bin la spas te kal ame'ele, xchotik. Ya xbujts'naj te k'inale, amado hermano. Ya xlekub k'inal ka'iytik. Y ja' nix jich ek te jnantik antsik, ay to bal te awal atsekenantik, ma ya me jletik junuk xan, xchi ak'oblale. Ya xbujts'naj k'inal, amado hermano. Pero Dios ya spas. Dios ya yal la' tsaka te bintik chajpanbilixe, ya jpastik yach'il te k'ope. Y k'alal la atsakixa ya me x-ayin cambio ta akuxlejal, xchi te Kajwaltike, amado hermano. Ta jich ya yal, ja' nix jich k'alal ya la laj yo'tanik ta we'el la stsak te copa, jich la yal. Ja' copa ini ja' te yach'il chapbil k'op skuenta ch'ich'el. Jich me xapasik te jujun vuelta yak awuch'ik skuenta sna'ojibal, te xchi. Yach'il k'op, amado hermano, yach'il trato, xchi te Kajwaltike. Yach'il pacto, xchi te ta sk'op te Diose, amado hermano. Ta sjun Hebreos 12:24. Jich ya yal: Ta stojol Jesús te jk'ases k'op yu'un te yach'il chapbil k'op, sok ta stojol te ch'ich' te tzijtzimbil, te k'ax lek xan bin ya yal a te bin ut'il bin ya yal te sch'ich'el Abel, te xchi. Ya kil te último versículo, jich ya yal ta Proverbios 28:14. Bayel yutsil te mach'a spisil ora ya xi' te Jehová. Yan te mach'a ya stulanijtes yo'tan ya sta wokol, xchi. Hermanos, te mach'a ya spas reconocer te tulan te yo'tane y ya sk'an koltayel ta stojol te Diose, lom bayel yutsil, xchi. Pero te mach'a ma ba ya spas reconocere, xchi. Yan te mach'a ma ya skuy sba te mero lek ay y ma ba ya sk'an te koltayel ta stojol te Diose, ya yal te sk'op te Diose, ya me sta wokol. Ya me sta wokol. Ja' yu'un te ya awil te ta ch'in k'anal letrae la jka'bey: Ma xatulantes te awo'tane. Manchuk jtulantestik te ko'tantike, amado hermano. Pero bin ut'il ya xjajch te tulan o'tane. Ay bayel vuelta ya kal ja' ta skaj te awokol te la awich' pasbel antes te k'alal la ana'be sba te Kajwaltike. La awich' uts'inel, kontrajinel, la awich' pasbeyel te spisil te binti la awich' pasbeyele. La yejchentesbat te awal awo'tane. Tulanij, amado hermano. Y ta ora ini lom tulan ya'iyel te awo'tane, pero te Diose ya yal ja'at. Te k'ux obol aba la awich' uts'inel talel, te k'axix talel ja'bile, ta yo'tik in ya jk'an ya kach'untesbat te awo'tane. Ya jk'an aka'bat awo'tan te lom k'une, xchi. Ya jk'an aka'bat te awo'tan te lom t'ujbil ya xk'ohte, xchi. Ya jk'an aka'bat jun o'tanil, xchi, te banti yak ana'on te jo'on aDiosone y te ja' puebloat ku'une, xchi te Kajwaltike. Hermanos, t'ujbil te bin yak yalbel Kajwaltik ta ora ini. T'ujbil te nok'o yalbel te Kajwaltik, ya jk'an alekubtesbat te awo'tane. Ayotik ta formación, xchi. Yakotik to ta chajpanel, kermanotak. Nopol xtalix te Diose, sí, nopol ya xtalix. Pero te mientras ya xtal, amado hermano, nok'o xchajpanbelotik y parte de chajpanele ja' te ya yal te awo'tane tulanijem, pero yo'tik ya jk'an jk'unijtesbate, xchi. Ya jeltaybat te awo'tane. Hermano, cuando tengamos un corazón de carne, sensible, temeroso de Dios, y ta yutil ana, bonito ya xkuxinotik. Como corazón humilde, corazón sensible, amado hermano. Ay bayel vuelta ta yutil jnajtik ya kak'be jbatik ch'in choque sok te yajwaj jnajtike o te antse sok te smojlole, te smamalale. Como pajal tulan te o'tanile. Pero k'alal bin ora ya xpejk'aj te o'tanile, te ya xjelot te o'tanile, amado hermano, t'ujbil ya xk'ot te bendición, amado hermano. Ja' yu'un ta ora ini ya jpajat ta invitar, kermanotak, te ya jk'ambetik Dios. Te ta yach'il te pacto te ya jtsaktik ta ora ini, kermanotak. Ja'uk ya jk'ambetik: Kajwal, mi corazón lo conoces perfectamente. Ay bin tey a te ya x-uts'inwane. Ay bin tey a te ya xmilawane. Ay bin tey a si teme ma ba la alok'es, na'a me, amado hermano, teme ma la alok'es te bin ay ta awo'tane, ya me xtal wokol yu'un. Ya me ataj wokol yu'un, xchi te Diose. Pero teme yak awal ta yo'tik ini, amado hermano, ya awale: Kajwal, spisil te bin ale ma lekuk lok'esaj, xchi a te. Yak apas aba rendir ta stojol te Diose. Entonces ya me slok'es te Dios te bintik chopole. Entonces usted, te ja'ate, yak ataj te bendicione. Ya sjelta aba te awo'tan te Kajwaltike. Ya xch'ay bael spisil te bintik la awich'ix talel pasbele. Ja' ya xjach apasix disfrutar te bintik chajpanbilix yu'un te Dios te ya sk'an ya ya'bate. Melel, amado hermano, te k'alal ma to ba nojpijemat talel o nojpijemotik talel ta stojol a te Diose, pisiltik wokolijotik, amado hermano. Repente ja' wan, bueno, pajal wokol. Payel bi la jpastik, bojlob te ko'tantike. Y por eso k'alal xk'opojotik jich ya xlok'. Te jnantik antsetike, k'alal ma to ba talemat ta stojol Dios a o te ma ba talem ta stojol Dios te amamalale, ay wan ya xyakub te amamalale. Ya kiltik te mach'a ya yuch' te bintik ya sjin te joltike. Ma ba ya sna'ix te bin ya spase. Ay wan ya smajat, ay wan ya yuts'inat, ay wan ya sluchat ta tek'el, ya sk'otsat ta majel, xchi ta jk'opkotik te jo'onkotike. Y tey kuhchem awu'un a. Pero ta awo'tane ehchenajemix. Tu corazón se lastimó y se puso duro. Pero te k'alal talat ta stojol te Diose, ehchenajem a tal. Te tulanejem a te awo'tane. Ayat ta xiwel spisil ora como ya ana' bit'il ay te akuxlejal sok te amojlole. Pero te Diose ja' k'ajk'al ini ya sk'an ya ya'bat un corazón nuevo, te xchihe. Y te k'alal ya sjeltabat ja' te awo'tane, k'alal ya xk'ojat ta ana, aunque ya awich' xan te uts'inele, pero como jeltabilix te awal awo'tane, ja' bendición ya xlok'ix ta awe. Y jun k'ajk'al te mach'a amojlol te mero la yuts'inate, te afamilia te mero la yuts'inate, te mach'a la skontrajinate, ya yil te jelonix te akuxlejale. Entonces, hermanos, puede ser que también jun k'ajk'al ya xtal ya'iy sk'op Dios ejuk. Ja' yu'un che kermano, ta jk'ambetik te Diose, pidámosle a Dios que trabaje nuestro corazón, que se cumpla lo que dice, que te daré un corazón nuevo de carne, sensible, temeroso, obediente, que sepa amar. Hermanos, No sabemos amar. Porque nuestro corazón muchas veces está herido, pero te Diose ja' yal: corazón duro, lok'uk bael. Ja'uk xawa'bon tal te corazón yu'un bak'et, te xchi. Te ya sna' k'uxultaywanej. Te k'uxuk ya ya'iy te yijname, te k'uxuk ya ya'iy te smamalale, te k'uxuk ya ya'iy te sme' stat te alnich'ane, y te k'uxuk ya ka'iytik te kal jnich'nabtike, amado hermano. K'ambetik te Diose. Y Dios ya xju' yu'un, amado hermano. Ta yach'il k'op, ta yach'il trato, yach'il pacto, amado hermano. Porque ya yal li'i: Bayel yutsil te mach'a spisil ora ya xi' te Jehová. Pero bin ut'il ya x-och te obediencia ta stojol te Jehová, ja' teme k'unijem te awo'tane. Pero teme tulinejem te awo'tane, amado hermano, ninguna instrucción ya xju' ya pas seguir. ¿Por qué? Porque tulanijem te awo'tane. Para k'alal bayel vuelta ya kiltik, ¿por qué no obedecen instrucciones? Está lastimado su corazón. Pero Dios hoy ya sk'an ya yach'ubtes. Tejk'an abaik, amado hermano. Y te mach'a ay ta delegado yu'un te elementose, amado hermano, xju' teme ya pas repartir. Pero un antes, amado hermano, pasa analizar te ach'in wo'tanike. Ka'betik ta sk'ab Dios: Kajwal, awilbeyon te ko'tane. Ma spas ya kal te mero lek ayonixe, melel nojel ta bin chopol, xchiukotik. Jeltaybon, quiero ser diferente, xchiukotik. Ya quiero ser diferente, xchiukotik ta stojol te Diose. Ya jk'an te yakuk xjelon te kal akuxlejale, xchiukotik. Porque ma, como ya yal ta jamal te sk'op Dios, yan te mach'a ya stulantise, ya stulanijtes yo'tan, ya sta wokol, xchi. Ya sta wokol, xchi te sk'op te Diose. Pueden repartir, amados hermanos. Ta kaxlan k'op ya yal: Bienaventurado el hombre que siempre teme a Dios, mas el que endurece su corazón caerá en el mal, te xchi. Híjoles. Sk'ambetik te Diose. Ta sjun Dios nix ya yal: Examínese cada uno a sí mismo, te xchi. Ila abajik, tsajtaya abajik. Hermanos, ka'betik ta sk'ab te Dios: Kajwal, ja' te ko'tane awiloj. Pásame ta lek, pásame ta yach'il. Jeltaybon te bintik bohlobenes, xchiukotik ta stojol te Diose, ta sk'anel te koltayele, amado hermano. Amén, che. Va a ser de bendición. Ay un la jkal k'alal jajchotik: Estamos de fiesta. Esto es una verdadera fiesta, amado hermano, donde Dios ya yalbotik transformación, te xchi. Ya jpas a transformar, te xchi. Ja' te bohlobenate que necesitas tu ayuda, ya yo'tik ya jkoltayat, xchi te Kajwaltike. Con tu poder me has levantado, que fuiste inmolado y tu sangre me ha salvado. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Ya yal te sk'op te Diose: Aprended de mí, que soy manso y humilde, xchi. Te yo'tan te Diose, te scorazón te Kajwaltike, amado hermano, está lleno de mansedumbre y humildad, xchi. Pero te ko'tantik te jo'otike, amado hermano, ma ba ay humildad, ma ba ay te ch'in mansedumbre, amado hermano. Ja' yu'un ya yal Dios: Quiero cambiar tu corazón, corazón de piedra a corazón de carne, obediente, temeroso, xchi te sk'op te Diose. Ay yu'un che, amado hermano, ya me jtsaktik jiche te elementose, pero la yal te sk'op Diose: Tsajtaya abajik primero. Pero ma me yu'unuk teme ay bin chopol apasoj, ma ba ya apas participar, sino al contrario, amado hermano. Te ja'at ya apas reconocer te ma ba tojobenate. Esto es tu oportunidad, ya ya'botik te Dios. Es nuestra oportunidad. Aquí estoy, Señor, en la condición que he venido, li' ayonix, xchotik. Con tu sangre me has salvado. sea el Señor. Kermanotak, si teme spisil la jtajtikix te elementos del pan, ya jpastik participar, amado hermano, solo un momento. Te waj o te pan te atsakoje señail te sbak'etal Kajwaltik te la yich' ehchentesel te k'alal taluk stojbotik te jmultike. La yich' ehchentesel, bayel swokol ak'ax sk'uxulotik ta yo'tan. Tanto así su amor, te ijlubtik jbajtik a, aun así la yak' sba ta lajel. Y nok'ol to yalbel ta ora ini, ja' te akuxlejale, we'an, xchi. La yal wokol te Kajwaltike, la spukbey te jnopojiletik yu'une. Pasulanajik, xchi. Chikan jayeb vuelta ya apasik teme yak ana'onik a, xchi. Entonces ja' jun fiesta de conmemoración te ya kaltik, teme jich ya xk'opojotik, amado hermano, una fiesta te banti ya jpastik recordar que te Dios la ya'botik una ofrenda, una ofrenda, un regalo tan hermoso. Te sja' te snich'ane. Jwe'tik te waje, amado hermano, consumamos del pan. Yakuk xlok' bahel spisil te chopol costumbre te tulan o'tanile. Ja' yu'un tsaka te ach'in copa, amado hermano, ta swa'el ak'ab toya. Porque te copa, amado hermano, ja' señail te yach'il k'op o yach'il trato, yach'il pacto la yal te Kajwaltike, kermanotak. Kaxa jun vuelta. Jo'otik te bohlobenotik, jo'otik te chopolotik, te ijlubtik jbajtik, te jmulawilotik. Te Diose la yal: Ya jpas yach'il trato sok ja'at, xchi. Ja'at te la apasix reconocer te acondición, ja'at te la atajix ta ilel te bin yilel te akuxlejale. Uch'a te copaje y ch'uhuna te ja'uk ya sjeltabotik jkuxlejaltik ta tuhlutuhl te Kajwaltike. Te k'alal ya kuch'tik te copaje ja'uk ya sjeltabotik te ko'tantik te lom tulane. Te ja'uk jun corazón te ch'in pek'el ya xk'ohtixe. Te bin ut'il te nojeluk a te mantsujil o'tanil, te nojeluk a te bintik xlamet k'inal ya ka'iytik te manchuk ja'ukix jk'oblaltik te toybajotike. Ja' yu'un che kermanotak, tuhuntestik te copae. Tomemos de la copa, amados hermanos. Wokol awal Kajwal. Y te copa te la jtuhunixkotike, ak'a me chiknajuk ya'tel ta jkuxlejalkotik ta tuhlutuhl. Yakuk kilkotik te transformación ta jkuxlejalkotik Kajwal. Porque anhelamos jun o'tanil te pek'eluke, te mantso o'tanile, te lamaluk k'inal ya ka'iykotik sok te pueblo awu'une, kuxul Dios. Ja' wokol ya kal ta tojol ich'a jtat. Te ja'at nax muk' Diosat te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta sbajtel k'inal. Y mero bayel wokol awal yu'un jtat te bin ut'il te la awa'bonkotik oportunidad a te nojpiyonkotik a te ta ach'ul mesa. Wokol awal kuxul Dios te la apasonkotik invitar a te ta mesa santa awu'une Kajwal. Wokol awal yu'un kuxul Dios. Wokol awal Kajwal Jesús, ch'ul Espíritu Santo. Wokol awal yu'un te invitacione, te privilegio la awa'bonkotik ja' sakubik k'inal ini. Ja' wokol akalkotik ta atojol ich'a jtat, muk' Diosat ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén. Amén.